Hulanda. Pa motibu di trabou urgente no por a biaha, nos a konsiderá òf nos a eskohé pa hasi e reunion. Entonces, loke ta e aspekto tékniko mester di e reunion kaminda ku tur e partisipantenan riba nivel di ambtenarij a topa otro, hasi diferente palabrashon i e reunion mes lo mester tuma lugá un bes mas ku Hulanda òf e minister di Hulanda serka pa nos konkretisá sierto palabrashonnan ku ta usual den e reunionnan aki. Sinembargo, nos a probechá si di oportunidat ku e minister di Kòrsou i di Sint Maarten ta presente pa nos a duna tambe riba diskushonnan di kontenido i papia riba e diferente retonan ku ta konfrontá nos pais. Na promé lugá mi ker a pasa palabra pa kolega di Sint Maarten, señora Taklin, Neisy Taklin i despues kolega di Kòrsou, señora Hato. Masha danki collega y bon tardi and I'll go over to English as is customary. I would like to thank Aruba first and foremost for for hosting this event, I believe a rather successful event. And we, you know, we had the pleasure as well to visit the prison here in Aruba a couple days ago and also have bilaterals with the ministers of Curacao and of Aruba. And of course, today we had the opportunity to have a tripartite meeting together to discuss items that were of a special significant importance to us and how we can work together on the very short term to work on these issues together, things like youth crime and youth gun violence, as, long as, as well as gun violence with all, within all the three countries. And also, of course, the challenges that we are facing in St. Martin when it comes to cell capacity and looking for assistance to see how the other countries can assist us with that. And I want to thank my colleagues from Aruba and Curacao as well for expressing their support and for also supporting us, of course, once again with the crisis that we have had at the Point Blanche Prison in St. Martin. I look forward to continue to working together and continue to growing this relationship. And I thank the colleagues again for their presence and for the opportunity for us to be able to all work together. Thank you very much. Si, danki coleganan. Primeramente mi tambe ke gradisí a Aruba pa por a host e temporada di JVO aki un bes mas. Lamentablemente e minister di Hulanda no por tabata tei presente, pero si en berdad nos a probechá di primeramente sera konosí ku otro personal, alabes tambe hiba kombersashonnan bilateral ku otro i awe tardi nos a sera e dianan di reunion aki ku un tripartiet overleg. Mi tin di bisa tambe ku djaluna ei nos a hasi un bishita na entre otro e departamento di Cuerpo Policial aki na Aruba, kaminda ku nos a interkambiá di konosimentu pa ku polis di bario i nan tambe nos a para ketu riba e kolegio, plataforma di kolegio kaminda tur e korpschefnan ta bini huntu pa asina debatí, interkambiá riba e retonan diario ku nan ta konfrontá nan mes ku otro. I awe tardi en bèrdat nos a papia riba entre otro krimen bou di nos hóbennan, mirando ku nos hóbennan ta nos futuro. Nos a para ketu tambe riba entre otro e tema di legalisashon, kaminda ku e nanan maske nos no a kombersá ku otro tokante kiko ta ta e kontenido anteriormente, tòg bo ta mira ku tur tres pais ta kanando e mesun trayekto aki pa asina por kombatí e problemátika di ilegalnan den nos pueblo, mirando e echo ku nos ke kombatí entre otro trafikashon di hende, arbeidsuitbuiting, mal uso di esnan ku ta mas vulnerabel den e tres paisnan. I p'esei mes nos a hiba kombersashon tambe riba e problemátika aki i sigur nos a sabi na yega na otro, nos a traspasá konosimentu tambe i sigur pa loke ta trata e problemátika di arma ilegal den e tres paisnan aki tambe nos a hiba un kombersashon ekstenso i nos a hasta yega na otro ku pa loke ta trata kombatimentu di arma pero tambe krimen bou di nos hóbennan ku nos ta bay traha aun mas estrecho ku otro, pero ku e departamentonan tin ku bini huntu i asina sòru pa mas pronto ku ta posibel bini ku un plan di akshon. Masha danki. Pa mi konkluí, mi ta kere ta importante loke a wòrdu tresí dilanti a wòrdu aksentuá dor di nos dos koleganan di zowel Sint Maarten komo Kòrsou e importansia di e kooperashon kontinuo ku ta eksistí pa loke ta trata hustisia den e Reino Hulandes. Asina ei mi ta bisa esaki na varios okashon ku nos haña oportunidat pa bis'el ku hustisia ta un aangelegenheid, un asuntu di kada pais den Reino. E no ta un obligashon ni un aangelegenheid di Reino. Sinembargo, nos a escoge basta añanan pasa caba pa di un forma boluntario crea un sistema di cooperacion caminda cu cierto aspectonan di husticia ta wordo haci conhuntamente y pa nos garantisa juist e continuidad di organisacion aki, garantisa cu nos Estado di Derecho ta funciona optimal, haci e escogencianan aki. Un di e escogencianan por ehempel ta cu nos tin un Hof van Justitie cu ta funciona pa tur e diferente partinan di Reino Hulandes aki banda y e Hof aki ta haci posibel tambe cu nos ta garantisa e rechtszekerheid pero tambe e posibilidad pa por ehempel inversionistanan ta inverti den e paisnan aki sin cu nan ta core ningun risiconan adicional pa motibo cu nos sistema hudicial no ta funciona. Tambe un sistema ta funciona cu su retonan pero un nivel hopi halto. Ta posibel dor cu e pais a escoge pa traha hunto. Esey bo tin diferente otro tereno caminda cu nos ta traha hunto, por ehempel den e parti di combatimentu di criminalidad, rechtshandhaving den cuadro di por ehempel pa miserinan nos no tin e obligacion enan legal pa hacié, pero si nos ta hacié di un forma voluntario. Nos tin por ehempel cooperacion riba tereno di polis entre diferente islanan, kustwacht, un palabracion entre e diferente partnersnan di Caribe Hulandes y Hulanda y asina nos ta garantisa tambe un parti di seguridad maritimo pero tambe e proteccion di fronteranan di nos diferente paisnan. Temen e ta un cooperacion cu a crece y a wordo manteni, cultiva over di basta aña y nos ta mira e necesidad pa sigui haci esaki tambe. Sin embargo nos ta mira tambe cu caminda cu tur a traha hunto tin momentonan importante cu mester haci un paso op de plaats en ta bisa mester haci un check, un recheck, pa mira si e kosnan ta bayendo manera ku nos ta haña ku nan mester bai. I mi ta kere e momento ku e ministersnan bini huntu i ku e ámtenarnan a topa den e reunionnan aki ta momentonan pa hasi esaki. Nos ta wòrdu na e momento di konfrontá ku retonan grandi for di nos region pero tambe for di nos mesun sosiedatnan i esnan ku nos ta kompartí den nos sosiedatnan nos ta traha huntu riba dje i loke kolega ta bisa, kolega di Kòrsou ta bisa, no solamente nos ta hasi palabrashonnan ku nos ta sigui. Mi ta kere nos ta papia tambe kon ta duna kontinuidat riba e nivel di maneho, pasobra loke a ta ta asina e loke ta e nivel operashonal. Lo bo mira ku regularmente e diferente organisashonnan den e paisnan ta koperá ku otro, pero nos mester bai saka mas for di esaki, anto bo tin ku hasi esei riba e nivel e ora di maneho. Hasi palabrashonnan riba esei i lo duna kontenido den dianan i simannan ku ta sigui nos dilanti riba e temanan aki i lo bini bèk na e siguiente Bestuursoverleg ku lo wòrdu En todo caso organisa door di Sint Maarten, nos colega di Sint Maarten y nos ta, na entrevista na ingles, looking forward pa bishita nos amigonan di Sint Maarten manera cu semper tabata tambe den pasado ora cu nan tabata esnan cu a ta anfitrion di e reunion aki. Hopi importante mi ta kere tambe pa accentua cu nos tur ta sinti e necesidad como kiera tambe cu Hulanda ta hopi mas cerca cu nos compara cu antes, den boso sa besta territorio Hulandes directo, ta significa cu Hulanda su responsabilidad Den e teritorio aki a bira mas grandi. E ta nifiká tambe ku Hulanda ta wòrdu konfrontá, pero Hulanda ta komprendé tambe ora ki mi tin impreshon mihó e retonan ku nos a semper deal kuné. Esei ta hasi ku nos ta bira partnersnan ku ta dispuesto pa traha ku otro, partnersnan ku ta komprendé otro por ta mas mihó, pero esei no ta nifiká si ku e no tin su challengesnan. Nos tin ku keda invertí den e aspekto humano di e koperashon i esei mi ta sinti si ku e boluntat ta esei ta Tur e partidonan lo sobral serka nos ku esnan ku bin di mas leu pa basi esaki. Bisando esei, mi ta kere nos por wak bek riba un koperashon òf un dia di reunion hopi konstruktivo i en todo kaso ami i pais Aruba ta gradesí presensia di Sint Maarten i Kòrsou akinan pa boso koperashon i kontribushon i nos ta look forward, nos ta keda mira dilanti riba un koperashon ku lo mester duna mas kontenido ainda. Ni zozeer na e bienestar di anos komo ministernan ku ta bini huntu, pero ni ambtenarnan ku ta bini huntu, pero e komunidatnan ku ta wòrdu representá dor di anos akinan presente. Mi ke laga te akinan si bai spesífiko riba e detayesnan di e reunionnan mes, anto si tin kualke pregunta spesífiko lo nos ta dispuesto pa kontestá esenan tambe ora akinan. Ningun pregunta? Ok, e ora ei nos ta gradisé boso pa boso presensia i gradisé tambe koleganan pa nan presensia. Masha danki. Nos por a handshake di e ministernan.